الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Аявлу, гьюрметли дин къардашларым, Аллагьны сыйлы саламлары барыбызгъа да болсун. Аллагьу Таала мунда жыйгъанда йимик бизин сыйлы женнетлерде барыбызны жыйсын, я Аллагь. Аллагьу Таала бу мажлисни баракатындан башгъа минг-минг яман мажлислерде этген гюнагьланы Аллагьу Таала чаягъан мажлислерден этсин, я Аллагь. Аявлу, гьюрметли дин къардашларым, бир керен имам юртундан айтып билдирген болгъан дей. Тангала шулай клубгъа жыйылажакъбыз, жыйылма да жыйылып, бары насигьатлар да онгарылып, мен де гележекмен, сиз де жыйылыгъыз деп айтып. Эртен клубгъа гелген заманда бир адам болгъан дей гелген клубну ичинде, имам да болгъан. Имам да гелген, бир арив мекенли онгарылма да онгарылып, сонг бу не этегенин де билмей, башлаймы экен деп ойлаша бир ягъындан, бир ягъындан ойлай, адамлар да ёкъ чу, не этейим экен деп ойлашгъан заманда, о алдындагъы бу гишиге айта: «Я агъай, — деп айта, — мен чю онгарылып да гелгеним, адамлагъа да билдиргеним, тек адамлар да гелмей, — деп айта. — Не этейим? Онгарылгъан затымны айтайыммы, айтмайыммы?» — деп сорагъан. Ол адам айтды дей: «Валлагь, мен арангъа гирген заманда бир гьайван бар буса да, 10 гьайван бар буса да, аш берип чыгъаман», — деген. Бу сёзлерден англай, бу оьзюню айтгъанын сюе деп. Бу да башлап сёйлеме башлап бере, насигьат этип, онда, гьасили калам, яхшы заман сёйлеп къоя бу чыкъгъан заманда. Сонг токътамагъа токътап: «Я, кёп сабакъ болуп бармаймы?» — деп айтгъан алдындагъы бу гишиге. «Мен о арангъа гирген заманда 10 гьайвангъа береген затны бир гьайвангъа бермеймен», — деген о. О заман билген дей, бу кёп артыкъ этип бараман деп. Мен де артыкъ сёз айтмайым, иншаллагь, бир аз къысгъартып, бир-эки сёз булан битдирейим, иншаллагь. Аявлу дин къардашларым, Къуранда эсгериле Зулкъарнайн деп айтып, алимлер арасында хилаф да бар, бирлери пайхаммар деп айта, бирлери айта салигь Аллагьны къулларындан деп айта. Шо Зулкъарнайн бир керен оьзюню адамларындан булан бир тюнелден чыкъма тарыкъ болгъан. О тюнелни мезгили ичинден чыгъагъан 3 гюнню узагъында ёл болгъан. Булар бары да онгарылып, мекенли кюйде алып къолуна чыракъларын да ёлгъа чыгъа. Ёлгъа чыкъгъан заманда къап-къара тюнелге гире, булар бир гече юрюй, эки гече юрюй, уьчюнчю гечеге чыкъгъан заманда къолундагъы буланы чыракълары, факеллери де сёнюп, къап-къарангылыкъгъа тюшюп къала булар. Шо аралыкъда атны туякълары тийген ташлагъа, гьар ташгъа тийген заманда шу ярыкъ чыгъа болгъан, ярыкъ бере болгъан. Олар бек ажайып болуп, оьзюню артында чыгъып турагъан ярыкъгъа гёрюп, булар Зулкъарнайгъа айтды дей: «Я Зулкъарнай, бу не аламатдыр биз гёреген, бу не ташлардыр?» — деп айтгъан. О заман Зулкъарнай айтды дей: «Шу ташланы алгъан да гьёкюнежек, къойгъан да гьёкюнежек», — деген. Бирлери ойлаша: «Валлагь, муну алып не этейик биз, алып гьёкюнежек затыбызгъа», — деп ойлаша. Бирлери ойлаша: «Валлагь, гьёкюне болгъан сонг муну алып гьёкюнейик», — деп ойлаша бирлери. Шо кюйде алып, бирлери ала, бирлери къоя, чыгъа булар тюнелден. Тюнелден къыргъа чыкъгъан заманда къараса, гертиден де бек багьалы ташлар болгъан къолунда алгъанланы. Алгъанлары гьёкюнген дей, бирин алгъанлар, экини неге алмадыкъ экен деп. Алмагъанлар алмагъан саялы гьёкюнген. Аявлу дин къардашларым, бизин къолубузда барыбызны да бар Аллагь берген ниъмат, мал, матагь барыбызда да бар. Аявлу дин къардашларым, мен эсгермеге сюемен садагъаны гьакъындан. Аз болсун, кёп болсун, бизге Аллагь барыбызгъа да берген. Шо берген затын Аллагь учун биз къол узатсакъ, шо саялы, аявлу дин къардашларым, бизге кёп савап болажакъ. Къыямат гюн болгъан заманда шо садагъаны бергенлер аз, неге аз бердим экен деп гьёкюнежек. Неге мен кёп бермейдим шу садагъаны деп айтып. Бермегенлеге нечик гьёкюнчю болсун, аявлу дин къардашларым. Бизге бир гюн гележек, оьзюбюз биз айтажакъ. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين». Къыямат гюн болгъанда айтар дей Аллагьу Таалагъа оьзюню къулу: «Аллагь, сен магъа бир аз заман бергенмисен, къойгъанмысан, артгъа салгъанмысан, ай, мени ажалымны бир аз яшама къойгъанмысан, мен садагъа берердим», — деп айтар дей. Салигь къуллардан сонг болардым мен, эгер садагъа бергенмисем, Аллагьу Таалагъа айтар дей. Аявлу дин къардашларым, бугюн гелип, шу гюн гелип, шу сёзлени айтгъанча, гьёкюнгенче, къолубузда бар зат булан биз харжлап, Аллагь учун, Аллагь ёлуна харжласакъ, иншааллагь, тангала къыямат гюн болгъан заманда биз барыбыз да сююнежекбиз. Садагъа женнетни эшиклеринден бир эшигин ачдыртагъан Аллагьны бир ибадатыдыр. Садагъа, аявлу дин къардашларым, олай яхшы амаллардандыр. Оьзю артагъан ва Аллагьу Таала оьзюне уллу саваплар береген. Садагъа олай ишлердендир. Ол адамны женнетге гийиртеген ишлерден, бир себеп этеген ишлердендир. Оьзю булан биз женнетни ичинде оьзюбюзге уьй къазанып болагъан. Садагъа олай ишлердендир. Къыямат гюн бары да халкъ терге батып турагъан заманда адамгъа салкъынлыкъ болуп турагъан, салкъынлыкъ этеген ва оьзюн жагьаннамдан къутгъарагъан ишлердендир. Садагъа олай амаллыкъдыр, оьзюню уллу къоркъувдан, ол къыямат гюн болгъан заманда, уллу пашманлыкъдан, бары да халкъ пашман турагъан заманда. Садагъа олай ишлердендир, оьзю Аллагьу Тааланы оьзюню ачувун сёндюреген ва къабурну ичиндеги иссилигин тайдырагъан. Садагъа олай затлардандыр, оьзю садагъа берген адам къыямат гюн болгъан заманда башгъалар пашманлыкъда заманда шат этеген, бетин ярыкъ этеген къыямат гюн болгъан заманда. Адам оьзюню оьлюсю учун этип болагъан яхшылыкъланы лап да уллусу оьлюсю учун садагъадыр. Оьзю саялы Аллагьу Таала кёп саваплар береген. Садагъа олай ишлерден, адамны нафсын, къаркъарасын гьар бир наслардан, эсгик болгъан къылыкълардан тазалайгъан ва оьзюню яхшы амалларын артдырагъан. Садагъа олай ишлердендир, адамны этген гюнагьларын Аллагьу Таалагъа гечдиртеген ва Аллагьу Таала шо этген, Аллагь ёл, оьзю этген гюнагьланы кафарат этдиртеген ишлерден садагъа. Садагъа олай ишлердендир, оьзю адам бу дюньядан о дюньягъа гёчеген заманда ахырын иман булан гетмеге кёмек этеген, себеп болагъан ишлердендир. Ва дагъы да малайиклени оьзюню дуасына ортакъчы болмагъа да. Садагъа олай ишлердендир, адам бу дюньяда оьзюн этген заманда, бу дюньяда оьзюн этген заманда, ахыратда сююнюп, Аллагь огъар артдырып савап береген. Биз билейик, садагъа бермек булан мал аз болмай. Билме тарыкъ, 10 манаты бар адам 1 манатын садагъа берсе, 1 манатын садагъа берсе, о 9 манат къалгъан деп айтмай, ону 90 манаты болгъан деп айтма тарыкъ. 10 манатдан 1 манатны ким берген адам, 9 манаты къалгъан тюгюл, 90 манат болду деп айтма тарыкъ. Неге тюгюл де, бизин ислам динде биз билебиз, аявлу дин къардашларым, бир яхшы амал этмек булан Аллагьу Таала 10 керен артдырып бизге бере. Садагъа олай ишлердендир. Бизин гьар кимни уьюбюзде бар авруйгъан адамларыбыз. Авруйгъан адамгъа лап да биринчи дарман садагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «داووا مرضاكم بالصدقة». Сиз дарман этигиз, ай, себеп болсун сизин берген садагъаларыгъыз шогъар дарман болмакъгъа деген. Аявлу дин къардашларым, садагъа олай ишлердендир, бу дюньяда да, ахыратда да болагъан гьар бир балагьлардан, къыйынлыкълардан бизин сакълайгъан. Оьзю дюньяны ичиндеги 70 тюрлю, гьар бир тюрлю яманлыкъны къапуларын ябагъан. Аявлу дин къардашларым, биз билебиз, бу садагъа адамны от тюшмекден, батылмакъдан, къурудан садагъа, бизин сакълайгъан ишлерден бу садагъа. Муну гьакъындан биз эсгерип йиберсек, аявлу дин къардашларым, кёп узакъ да болажакъ. Садагъа биз оьзюбюз де яшавда билебиз. Адамгъа Аллагьу Таала язгъан къадар бола. Масала учун, биревге язылгъан буса, валлагь, шу адамгъа авария болажакъ деп айтып, шу адамгъа авария болажакъ. Амма о авария нече тюрлю бола, аявлу дин къардашларым. Шу биз садагъа бермек булан, шу бизге болагъан авария, аявлу дин къардашларым, енгил болуп бола бизге. Бизге авария бола, машинни гьызлап къойса да авария бола, адам оьлген авариягъа да биз айтабыз авария деп айтып. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, биз оьзюбюзню де, агьлюлерибизни де сакъламагъа сюебиз дюньяны балагьындан, ахыратны азабындан. Аявлу дин къардашларым, къаст этейик Аллагь учун деп айтып, межит бармы, мадраса бармы, пакъырлар, мискинлер, эри оьлюп къалгъан къатынлар, шолагъа биз кёмек этсек, иншааллагь, аявлу дин къардашларым, ахыратда биз сююнежекбиз оьзюбюз бу дюньяда шо этген ишибизге. Шо мен башда айтып гетген йимик, гьёкюнч болмайгъан кюйде ахыратда Аллагь учун деп айтып, оьзюбюз болагъан затыбызны Аллагь ёлуна этейик. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.